Os mae'r feirniadaeth yn dechrau gyda, Dyma darn heriol iawn. it means you were shit. Hey lovelies, Daf sy'n ma, your Wenglish Queen yn ôl. A heddi, fi'n mynd i bod yn ranco cystadlaethau Eisteddfod yn Spirit Eisteddfod T wythnos yma. So yn gynta, mae dyn ni cerdd dant. Mae hwn ar gyfer y pobl posh, y Cymrys Cymreig. Pwy sy'n neud cerdd dant yn e? Na'r un pryd, pwy sy'n hoffi gwrando ar cerdd dant? Get on with it, love. Fi'n mynd i roi cerdd dant yn B. It's a B for me. Nesa, mae dyn ni'r gader. Pryd o'n i'n fach, o'n i'n meddwl, like, seremoniau, bach yn boring, ond, y mwyaf fi'n tyfu lan, y mwyaf fi'n gweld, like, mae fe'n absolutely camp. It's all over the top. A pryd nhw'n cael ei golau yna'n flasho, a mae'n glanio yn chi a chi'n gofio sefyll, waw. So am hwnna, mae fe'n mynd yn A, y côr. Mae'n rhywbeth really cute am gŵr, a mae'n dod â pawb at ei gilydd, a chi'n streso am ymarferion, chi'n gweithio at pobl am ddim troi lan, ti'n gael eu altos sy'n mynd rhy sharp and they're going out of town, and then you can't hear the sopranos because they're too flat. Ond ti'n meddwl be, it's all a vibe, mae'r camaraderie na. Sdim steddfod heb côr, dyna be wedi i. Felly am hwnna, mae fe'n mynd yn S. Nesa mae dyn ni yw Dawnsio Disco. Dawnsio Disco, mae gen i bach o beef gyda Dawnsio Disco achos o'n i'n byth digon da i fod yna fe. O'n i wastad fel yn dod mlaen yn olaf, bydden nhw'n gael staggered entrances a fi bydd y boi bach yn cerdded mlaen ar y diwedd. Ond mae fe dal yn good laugh a mae pawb yn joio watch bach o Dawnsio Disco, felly mae hwnna def angen bod mewn A. So fel cerdd dant, mae Dawnsio Gwerin, mae gallu fod a little bit elitaidd, not gonna lie to you, ond mae yna rhywbeth am mynd lawr i'r neuadd a gweld those disgusting gwisgoedd, football socks a really angen collars sydd angen fan hyn. A gorfod skipper about. So just, you know, bod fi methu wneud e a bod y like, gwisgo yna just absolutely angen mynd, fi'n mynd i roi e yn B. OK, llefaru. Dyma be weda i, OK? Fi wastad di joio wneud llefaru, a mae'n wneud grŵp llefaru gyda pawb. Mae e fel côr, ond yn well, achos chi'n gwybod mae pawb yn watcho bored out of their brains. Mae watcho rhywun yn wneud llefaru. It's just like... Pwy sy'n siarad fel yna? Oes angen dweud cerdd mewn ffordd more elaborate. Let's just, you know, rein it in a little bit. So, sorry babe, ond tangen mewn ec. So nesa, mae dyn ni 19 gerdd, crowd pleaser. Dyma ble mae'r drama kids yn dod mewn, so can be a little bit dramatic fel drama kid fy hun. Ond, fi'n meddwl bod fe'n, you know, highlight Steddfod. Mae'r safon wastad mor uchel. Fi'n meddwl bod angen i sioe gerdd mynd yn S. Ac yn olaf, yr 19 offerynnol. No hate i bobl sy'n chwarae offerynnau nawr. Fi'n chwarae offeryn fyd, no bragging, but you know I do play. Ond, ni ddim moyn clywed fel 5-minute long sonata. Na, cut it out, mae fe'n boring. Mae'r safon yn y gystadleuaeth yma wastad, you know, tip-top. Ti'n really gael, like, trawstori yna o bobl sy'n fel absolutely amazing. A mae hefyd ych chi bobl sy'n dod mewn gyda dan y gradd tri nhw. Os mae'r feirniadaeth yn dechrau gyda... Dyma darn heriol iawn. It means you were shit. Mae ganddo chi'r trawstoriad yna, ond i fi mae'n gofyn mynd yn restr ech achos mae fe just mor boring. So, dyna ni, wedi wneud. Just cofiwch nawr, os ydych chi yn cystadlu wythnos yma, os ydych chi ddim yn ennill, neu ddim yn cael llwyfan, nid bai chi yw e, bai y beirniad yw e. Y peth mwyaf pwysig yw i fwynhau, a long live the Steddfod.